Ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nĩwathingĩlĩĩla vata wa ũũmwe katĩkatĩ wa atongoi vate ũsiw'a ivathũkany'o sya kĩũteti, aimakũlya methĩwe na ũneeni wĩna kĩthimo na kũnenga mwanya wa mbee maendeeo nũndũ wa kũtethya mwene nthĩ. Aineenea na ene nthĩ kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko, Wavinya nĩwaelesya kana ene nthĩ ala methĩawa mayenda nĩ maendeeo, aikũlya atongoi kũtwaĩĩsya ũteti woo na mũuo nũndũ kĩsyao kĩla kĩnini nĩkĩmeloelee kũkwata ũtao wa kĩũteti. Joseph Kĩtheka nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakũlya ateti kũĩmĩĩa mũuo na ũũmwe na kwĩkana na ndeto mbai sya numangano ila siendee na ũkũsũwa kwa oyu, ona ketha onthe me mĩlengonĩ kĩvathũkany'o ya kĩsiasa kwa ũunĩko wa maendeeo kwa mwene nthĩ. No w'o ti atongoi, ti ngwĩtĩ andũ very reasonable. Ndũkĩla na wĩ mũsyai na wĩ mũtongoi ũkambĩĩsya ũneena ndeto ingĩ. As leaders, we need to be very careful what we say, because the young men and women of this country are looking at us. They are looking at us. And there is what Bishop Kivuva used to say, "Monkey see, monkey do." So, tukitukanana, watoto wetu nao watafanya nini? Watatukanana. Na watoto wetu wakitukanana, tunawachukua, tunawatupa ndani. So, does this make sense? We are the ones who are teaching our children how to abuse, but when they abuse, we punish them. Who is punishing you? God will punish you. Hawa wananchi wanataka maisha peaceful. Hawa wananchi hawataki kelele, hawataki mambo mingi, ila wanataka tu ni maendeleo. Kama watu wako na personal issues zao, kama vile Bishop alisema Machakos juzi, tukipata bishop mpya, alisema kama uko na maneno kwa kichwa yako, usiangushe tu kwa mdomo ovyo ovyo. If you're thinking about something, just don't drop it from your mind to your lips uselessly. Yeah? Fikiria. O kavindanĩ kau, Mwandu Wavinya Ndeti nĩwathaa ekali ma kaunti ya Masaku kũendeea kũkwatĩanĩa na silikalĩ nene mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ta malelũ nĩ kenda kũĩkĩĩthya nĩmaĩlw'a ũndũ vaĩlĩte. Mheshimiwa Munyaka nĩwaneena ũvoo wa lelũ. Lelũ nĩ wa national government, ithyĩ ta county government, it is also our responsibility to write to the national government. We have written to them. All the roads that have a problem, ithyĩ tũmaandĩkĩe. Na tamaandĩkĩa, nĩwĩsĩ kwitũ nĩ kũvikya information. Already ĩtũvikĩtye information, lelũ ũyũ, na ti ũyũ wĩ w'oka, na angĩ, because communication nengĩ kotembea matesĩ. Ti ũw'o? No wĩw'e matesĩ, na kethwa mayĩsĩ, tyo syo kũmaandĩkĩa tũkamatavya. Ithyĩ nĩtũmatavĩtye, na nĩtũkwenda kũatĩĩa na ũũ lelũ, lakini it's a national government road. O ũndũ asya, Mheshimiwa wa vava tĩiatĩĩa, ũla wambie ũthyũmũa wa mũtio, nake nĩeke ata? Nĩatĩĩe. Ithyĩ ta Lovi nĩveeta, nathambĩw'a ngalĩ yakwa, vandũ ũvingũie tũ car wash mbee wa 20 vaa Mũlolongo. Na neew'a imwana syaĩw'a mũyo mũno nũndũ nũinengie machine na wamavingũĩa biashara na wamekĩa matangi, wesethĩa wa promote syana, ethĩa na ũkũna wĩa ũla ũtonya. Nĩtwonie kana wĩna project ya MYS, Machakos Youth Service. Endeea na kũkĩlya syana sitũ wĩsethĩa inenga empowerment. Wavinya ĩngĩ nĩwakũlya ene nthĩ kwĩthaa me metho kavindanĩ kaa mbua mbingĩ yĩendee, mesũvĩe mũno na maikese ũkĩla kĩw'ũ kũla mbũsĩ syĩtha syĩ mbusũu mũno nĩ kenda kũsiĩĩa kwasya kwa mathayũ. Wakati huu wa mvua pia ningewauliza tena, hapa Machakos, Chief, hatujapoteza watu hivyo. Hatujapoteza watu kwa maji like the last time, hatujapoteza, lakini huko kwingine mumeona watu wamekufa. And family should understand now, when it rains, kama kuna mto, kaa pande hiyo mahali huko. Maji yakienda chini, ukuje pande hii ingine. We don't want to lose our people. Joseph Kĩtheka ngĩlivotia vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV.